Alors, azul fell-awen akk, wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Ass-agi nebɣa ad ken-awiɣ ad tḥewwsem ciṭṭuḥ. Surtout, bien sûr, ugad yeqqimen deg uxxam, ugad ur nxeddem ara, surtout aṭas n tlawin ur zwiǧent ara, yerna ɣrant, qqiment deg uxxam. Aṭas n les jeunes diɣ i yeɣran, msakit ṭṭfen leḥyuḍ, ulac lxedma, ulac aynat. Ttraǧun la convocation n la police. Melmi ara ten-convoquin ad sɛeddin en justice. D aya kan i nesɛa, nesɛa les centres de formation d leḥbus. Nesɛa les écoles, les commissariats. Nesɛa les écoles coraniques d leǧwameɛ. Nesɛa les brigades de gendarmerie. Ad ak-sḥefḍen alif ba ta. Ta. Alif ba, tineqqiḍt s wadda. Alif ta, snat tneqqiḍin s ufella. Alif ta, tlata tneqqiḍin s ufella. Hata, wigi akk ay sḥefḍen. Donc, aql-aɣ ad twalim, aql-aɣ di les bâtiments Tizi Buccen. Smeḥt-iyi, mačči Tizi Buccen, aql-aɣ la cité Ḥeddaden di Bgayet. Donc, ad wen-d-sekneɣ akk amek ttɛicin di la cité Ḥeddaden, di Tizi Buccen. Voilà. Akka i s-yeqqar Karim, ma tesɛam akka neɣ ala. A Karim, ma tesɛam akka neɣ ala. Ben, a Karim, i kunwi ma tesɛam akka neɣ ala. Ana Karim. Yesseḍsay uqcic-nni, ɛud aḥunu fell-as. Donc, tanemmirt-nwen arkulli, neɣ ḍeyymeɣ. Ad neslim da ɣef Si Lḥusin. Donc, azul fell-awen. Aql-aɣ ar warraw n Ɛisa. Di les bâtiments, kenwi teqqarem, il y a des cités sensibles. Akka am Paris, par exemple, il y a des cités anda zedɣen akk Iɛerbuben, akk les Africains-nni yettakren, izeggiren deg iberdan. Llant les cités nniḍen, tranquille, c'est des cités vraiment formidables, c'est propre. Ur tettafeḍ yiwen deg ubrid, ulac wa ak-d-inin zzant, ulac wa ak-d-inin rɣant. Donc, mačči am tmurt n yimdanen. Tenniḍ-iyi di Lezzayer kečč d axeddaɛ. Teḥkiḍ-iyi 10 yid-wen i txeddmem ddreɛ. Tɛacem amek, teddrem amek. Netta, ad tt-iqil Rebbi d aya. Donc, akken ara wen-d-iniɣ, c'est pas des comparaisons i xeddmeɣ i tmurt-iw, meɛna yelha toujours lɛebd ad iẓer belli ddewla ur wen-d-tefki ara ayen yelhan. Ddewla truḥ tebna-yawen les bâtiments, tewwi asurdi terwel. Dagi i wen-txeddem ddewla, ur wen-texdim ara i kunwi, ur bnin ara i kunwi. Bnan généralement i nutni. Xeẓẓer ddewla ibennun, pardon. Xeẓẓer ddewla ibennun i warraw-nsen. Les bâtiments am wigi tura, rnu-yas les jardins, rnu-yas attan femme de ménage, i yettceggɛen la femme de ménage, c'est une entreprise Atalia, i s-qqaren, Atalian. Donc, txeddem, tettnitwayi akk les escaliers. C'est propre, kullec zeddig. Parce que nekkni nettxelliṣ. Tura ma tesɛiḍ un appartement daxel-agi, ad txelliṣeḍ ce qu'on appelle les espaces communs. Les escaliers, tettalaseḍ deg-sen, tu payes. L'essentiel, ad ilin propre. L'ascenseur, tu payes. Donc, wigi bnan ixxamen i warraw-nsen. Tura ad ken-awiɣ dagi, généralement, d Iṛumyen akk umi fkan ixxamen-agi. Twalam lḥala propre, d tazedgant. Tura nruḥ anda llan, ad nwali anda llan Iɛerbuben. Anda llan Iɛerbuben, kra n wanda twaliḍ, ɛelqen-d akk lqecc, ibalkuyen akk rkan, ibiluyen akk-nni, tellement yeffeɣ-iten leɛqel. Pourtant sɛan les caves. Ah, tura mihna d aɛerbub, wihin akin d aɛerbub, sûr et certain. Ah, kullec yeqqers. Ad d-fettren iceṭṭiḍen ar winat. Alors qu'il y a des moyens, sɛan les moyens meqqranen, mais nutni ulac. Hada, les parkings, les parkings, bon, dagi d Iṛumyen. Ad nkemmel lǧiha-inna anda llan, anda twalim iɛerbuben, akken d, amek i s-qqaren, d la saleté yettilin. Hatan, par exemple, dagi d iɛerbuben i izedɣen. Atan s lḥiǧab. D iɛerbuben. Hatan, ḍegger kan. Wwin-d akk lḥala-nni, serreḥ a Ɛli-nneɣ. Serreḥ i waman ad lḥun. Hana di balku-nsen, kwan d-tɛeddiḍ s wadda, ur teẓriḍ acu ad d-yeɣlin. Hada. Wigi akk anda twalaḍ akkihin, ay atmaten d iɛerbuben. Ad nruḥ. Pourtant, hada tura, par exemple, lewsex akk dagi, wigi akk n urgaz. Hat, hat, wigi akk d iɛerbuben i yettɛeddayen seg. D'ailleurs, atna ad leḥḥun da ttwalim. Hatnad, muqel-tt ay atmaten. D iɛerbuben akk wigi. Hatan. Ur ten-id-tuqiɛ ara akk lmeɛna. Pourtant, akken i wen-d-nniɣ ɣef lewsex-agi, ɣef lekwaɣeḍ-agi, xedmen-asen ttawil, atat. Xedmen-asen les poubelles, d ayen ur tettamneḍ ara. Hada, xedmen-asen un 12 étages, s ttfer daxel, ɛebbi u rekkeb akka i s-inawin. Xedmen-asen la poubelle i ddjaj. La poubelle produits toxiques. Pas de produits toxiques, donc ordures ménagères. Snat. Xedmen-asen daɣen une poubelle pour le plastique. L'emballage, tout ça. Meɛna, ulac. Ad ṭeggaren, ad ṭeggaren. Ha, agi tura d tilawin-nsen. Tiɛerbubin, ad ṭeggaren, kul yiwen acu ad d-iḍegger. Mi yečča yerwa, tafellaqt. Wagi akk baṭel i sen-t-id-ttaken. Atan citron dihin. Wagi d wid yettɛicin s le RSA. Ula d abali ḍeggren-t-id, ay atma. Ula d abali ḍeggren-t-id ar daxel-agi. C'est incroyable, mais vrai. Meḥsub amek ay d-tiniḍ tura, ad tqebleḍ tineslemt am tagi. Atan tura wagi, ikuja-agi, ay atmaten, ttaken-ten-id pour 1 euro. 1 euro i d-fken deg-s kullec. Yewwi-t-id bac akken ad t-yawi ɣer la poubelle, iḍeqqer-it-id s ṭṭaq. Hani ixemmem-as d aɣanim, yesseḥjeb tameṭṭut-is. Ad s-tiniḍ acu-t lbumba-agi i yesɛa. Lɛar ad twaliḍ ar d-rruɣ. C'est une vérité, hein. Donc, tezdeg ur d-teqqim ara akk ar inselmen-agi. Jamais teqqim-d wagi, atan tura, c'est une cité, swa-tt wabɛaḍ iṭeḥḥanen dihin, wagi kif fettren akk lqecc. Tewwi-d lḥala-nni iɛerbuben, fettren lqecc dihin, yeswa tabyirt, iḍegger-itt-id. Ur n-tḥegguḍ ara, ur n-tḥegguḍ ara, ama s lewsex, ama, et pourtant sɛan, atan, kullec sɛan-t. Hatan, sɛan les boîtes aux lettres, sɛan les parkings, sɛan gratuit, ulac win akini nxelleṣ-d nuit ou jour, les caméras, kullec. Vraiment, muqel tura Iṛumyen, akka tezdeg. Muqel ay atmaten, pourtant, en face kan. Muqel akka tezdeg, ur ṭeggaren deg balkuyen, ur tettwaliḍ rien du tout. Tettuɣaḍ lḥal, d ayen ur tettamneḍ ara. Hatan, ifakturen, alamma ttawin-asen tibratin-nsen alamma d axxam, les boîtes aux lettres. Ahan, tura tamacint-inna, ad wen-d-sekneɣ d acu ixuṣṣen i tmurt, surtout, surtout tamurt taqbaylit. Hatan ay atmaten, amek ttawin les poubelles. Dɣa c'est une occasion meqqar, wid ur neẓra ara, parce que yeẓra ugad yellan akk di Fransa, ẓran comment ça se passe. Hatan amek ttawin les poubelles, ay atmaten. Hatan camion les ordures. Ad nwali. Muqel tura dihinna, diɣ d abalku n waɛrab, ivilo, ata. Sɛa la cave, mi xaṭi, iɛelleq-it-id dihin. Iceṭṭiḍen, ayen. Sɛan akk ttawil, xedmen-asen akk les moyens, lameɛna gma, il trouve toujours le plaisir de jeter, de, hata. Xaẓer tura amek xeddmen, amek i ttawin les poubelles-inna, s ukamyun, s kullec. Hatan, ad tt-id-yerfed. Incroyable. Anda yessaweḍ lɛilm-nsen. Nekni ad wen-sseḥfaḍen amek ara tessiridem lmeyytin. Muqel ay atmaten, tura ad tt-yefteḥ, kulci électronique. Tura ad yefteḥ la poubelle-inna. Ur yettnal rien du tout. Télécommande-inna-ines. Ha-t-an. Voilà. Ha-t-an, ma tebɣam ad twalim les vrais musulmans. D wigi d les vrais musulmans. Wigi d ṣṣeḥ d lmuslimin. Wigi ad kecmen lǧennet. Voilà. Nekni ḍeggret. Ḍegger, zreɛ, ur tɛeddiḍ. Ad nkemmel ciṭṭaḥ ma tebɣam. Diɣ akka, kul akka 10, 15 les bâtiments, ad s-xedmen une école primaire, ad s-rnun un collège. Enfin, le quartier-agi yesɛa, donc, yiwen ukulaj akkin, yesɛa le primaire atan juste à côté. Diɣ akka i wen-d-nniɣ akk les bâtiments. Am dagi, ça va. De toute façon, anda llan yinselmen, ḥaca tixeṣṣarin, ḥaca ayen n diri. Ur tt-teẓriḍ, ur ẓriɣ ara akk amek yeɛni ak-yini yiwen, l'islam yefka-yaɣ-id, l'islam yenna-yaɣ-id, l'islam yelha, l'islam d lekdeb ur yelha ara. Ulac d acu i d-yewwi, depuis 70 yewwi-d les ordures. Yewwi-d tifenyent. Iqfel-ak aqerruy-ik. Ur tezmireḍ ad tesnulfuḍ. Aɛebbuḍ-ik ifteḥ-it. Ham, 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 ar lmakla, ad k-d-iḍegger iɣes ad tẓedmeḍ am, akka ad tezwireḍ aqjun. Ma d iɣes ara k-d-ḍeggren. Ha-t-an, kul tiɣmert s lakul. U yerna, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, kul abâtiment yesɛa isem. Kul abâtiment yesɛa isem-is. Kul abâtiment yesɛa la rue-ines. La rue-agi, par exemple, isem-is Allée de la Résidence. La rue-agi, isem-is Allée du Lac. Kul ayen, kul tiɣmert, ur tezmireḍ akk ad tɛerqeḍ déjà akk. Xas d aɛeggun i telliḍ, d aɣyul, jamais tkecmeḍ lakul. C'est-à-dire ttxemmimen akk i medden. Ad nruḥ ad nkemmel, ad nwali ixxamen-nsen. Tura aql-aɣ nwala-d les bâtiments, muqel tura aɛerbub-in akka d-ifser akk lqecc deg ubalkun, aɣanim, ssiɛqa, n'importe quoi. N'importe quoi alors, hein. Ad nruḥ tura ɣer yixxamen iṛumyen. Ur tettafeḍ les caméras-nsen. C'est-à-dire, am nekni tura ay tudrin-nneɣ, les caméras-nneɣ d tilawin, ad tafeḍ nejmaɛent akk deg yiwen umkan. Anwa wihna? D Aḥmed, ah, d Aḥmed, ih. Acu akka d-yewwi ɛni? D iẓẓan. Ihu. Anwa, ulac ɛni Malḥa, ulac-itt. Anda akka truḥ? Truḥ. Ur d-tuɣal ara akk, ça va? Ah, ulac. Ulac timɣarin, ulac akk rien du tout. Kullec, kullec s useṭṭa, akken qqaren. Kullec s useṭṭa, ay atmaten. Atan, portail-nsen, a sidi, ulac leḥyuḍ-nni, le parpaing, ur tettwaliḍ ara akk s axxam. Leḥyuḍ, le parpaing-nsen d ttjur. La verdure. Hada, interdit ad s-dépasser 1 mètre 20 i lḥiḍ-ik. Interdit, formellement interdit ad s-dépasser 1 mètre 20 di lḥiḍ-ik. Voilà. Han uxxam à vendre. Axxam tebɣiḍ ad taɣeḍ, ad tessiwleḍ, ata. À vendre, ata numéro-ines. Kul la rue tesɛa taplakt i wen-d-nniɣ. Wagi, c'est un mécanicien. Hada, win yebɣan ad yaɣ axxam-agi, une belle villa, d tamelḥant, tqerbeḍ à la cité-agi. Ha, la cité-agi, llan les bâtiments anda diri. D Iɛerbuben, llant anda llan d Iṛumyen kan presque. Ha, une belle villa. Ur ẓriɣ ara le jardin ma tesɛa akkinna. Mais telha, temleḥ, tecbeḥ, tgerrez. Win ara yaɣen akka yiwet. Yerna attan teɣleq kullec, tesɛiḍ abaṭu la ṭrinek. Hada. D asdegdeg. Voilà. Mbeɛd, nɛawed ad nwali kan ixxamen-agi iṛumyen irkelli. D izedganen. Leḥyuḍ-nni ɛawnen ur ttdippasin ara mètre 20. Bon, yella wanda dippasin ciṭuḥ parce que peut-être ɣef ṣṣut i tkeryas deg ubrid, parce que llan iberdan. Ha-t-an tura tigi akk d des villas. Wellah, ar yiwen ma tufiḍ-t-id. Ar d as-tiniḍ ma ttwazedɣent ay atmaten. Ha. Ar d as-tiniḍ ma ttwazedɣent. Kul yiwen icɣel d ccɣel-is, kul yiwen icɣel d uxxam-is, sɛan akk medden ccɣel. Lɣaci akk sɛan ccɣel. Jamais ten-tafeḍ. Jamais ten-tafeḍ. Ad ten-tafeḍ ɛussen. Iɛuss lǧar-is, neɣ iɛuss, ismeḥsis s lkas ɣer lḥiḍ. Xaṭer la majorité n lǧiran ad ṭṭef lkas, tuxem ar umeẓẓuɣ-is, tessend ar lḥiḍ, ay d-ismeḥsis acu thedder. Nxeddem-itt akka nekkni zik. La ar tt-nxeddem. Neɣ asṭuṭuc. Ya ddin Muḥemmed. Imagine-toi, setta tlawin, à la serrure n tewwurt, asṭuṭuc. À la serrure, mačči à l'œil de bœuf. Jamais sɛan l'œil de bœuf. C'est rare win ad tafeḍ ixeddem l'œil de bœuf. Voilà, kullec d azedgan, kullec d amelḥan, ad twalim. Yettɣaḍ-iyi lḥal, wellah, yettɣaḍ-iyi lḥal. Ulac leḥyuḍ lparpin. Ulac les barreaux iṭwiqan. Ulac akk les barreaux iṭwiqan, ay atmaten. Ṭwiqan n ddjaj, ulac les barreaux, ulac. D lewhayem. Ata wagi rrif n ubrid axir. Ad twalim inselmen, ata. Wagi d inselmen, ahan. Rrif n ubrid, ttɛeddayen lɣaci, kullec, ṭwiqan-is n ddjaj. Voilà. Ṭwiqan-is, ils sont en verre. Les vitres sont vitrées, quoi. Ulac les barreaux, ulac. Nekkni cinquième étage, ad tafeḍ les barreaux d axxam-is, ad as-tiniḍ d lkufra. Ih. La inselmen, ah. Ma bɣa ad taliḍ syagi, ad taliḍ. Ruḥ aker tura, ruḥ. Ṭwiqan-nsen akk. D acu tebɣam nniḍen, ah? Acu ara ternum tura? Tumnem belli d wigi d inselmen, mačči d kunwi? Mačči d wigi i ken-ittkellixen i d inselmen? Est-ce que tumnem neɣ ur tettamnem ara? Ilaq ad tamnem. Ha? Acu d lḥiḍ-agi? Kuni bla Rebbi, ar leḥyuḍ i lqahra, ar 3 lmitrat u 50. Ssellum ur zmireḍ ad taliḍ. Yerna ulac acu sɛan daxel. Sɛan kra ččuren d imelyaren, ils n'ont rien du tout. Wellah ma sɛan rien du tout. Ad truḥ ad tkecmeḍ, ad taɣeḍ tilivizyu n 1940, l'ordinateur n 76. Acu ara s-txedmeḍ, yettnuz ara même pas. Ha-t-an ay atmaten ṭṭwiqan-nsen. Voilà, azger ɣef yiman-ik, teḍɛer ssur tawwurt tefteḥ, ṭṭwiqan n ddjaj. Yettuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ akkagi. Tikeryas-nsen rrif n uxxam, deg ubrid, personne ne touche. Ah, une belle voiture. Elle est très belle, mais ɛeddi tuci-tt tura kečči. Ha? Ad twalim, ha? Nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, axaṭer ur umineɣ ara, ur umineɣ ara meḥsub tineslemt, ha-tt-a, une belle voiture. Ha-tt-a, une belle voiture, très belle voiture. 57. Département-nneɣ. 57. Une belle voiture. Jamais, atan wagi c'est des bureaux, kif kif. Jamais rez-de-chaussée, kullec, ulac les barreaux, ulac, ha-t-a, ruḥ-d ad terẓeḍ, kcem ad d-takreḍ les ordinateurs. Ruḥ. Kcem ad d-takreḍ les ordinateurs. Un cabinet vétérinaire médico-chirurgical, i yimcac, i yiqjan, i lmal, stufan akk, stufan akk, sɛan akk cṭaḥ cṭaḥ lweqt. Bon, aɣiḍ yettɣaḍ lḥal ay atmaten, mi ara k-qqaren tineslemt telha, tewwi-d, tewwi-yawen-d iẓẓan i wen-d-tewwi tineslemt, ur wen-d-tewwi ara ayen yelhan. Jamais wen ak-inin tineslemt tewwi-d. Jamais de la vie. Ur d-tewwi ara. Tineslemt tewwi-yaɣ-d ala lkruh, lkruh gga. Ad tkerheḍ gma-k, ad tkerheḍ lǧar-ik, ad tkerheḍ mmi-s n taddart-ik, lemḥawat, la jalousie. Ilaq ma yeffeɣ ddexxan i tkuzint-ik, ad ten-iffeɣ leɛqel, ata rrif n uxxam, ma bɣa ad terreẓ ṭṭaq, ruḥ rreẓ-it, ur yesɛi ara même pas les volets. Akka i gganen. Yettwaḍ lḥal. Voilà. Umbeɛd kul tiɣmert s ṭṭebbat. Ruḥ tura ad nwali ṭṭebbat-agi dagi. Les psychologues d'Algérie, yettabaɛen ccix lǧameɛ. Dagi les psychologues ur ttruḥun ara ad ẓẓallen, neɣ ad ttabaɛen Leqran. Praticien en shiatsu, infirmière, soins à domicile, orthophoniste, magnétiseur. Ama, donc, c'est des médecins yettḥewwiǧin akk lɣaci. Llan les médecins généralistes-nni diɣen, llan les cardiologues, llan partout. Ur sen-yettekkes ara amkan-nsen dagi, winna ccix lǧameɛ. Ccix lǧameɛ yesɛa kan mi ara yeẓẓal akkenni, yernu d-yezzi ara aɛrur-is dagi ccix lǧameɛ. La ma yettezzi-d aɛrur-is. Twaliḍ akka face à face, k-id-iqabel. Alors, atan, kul les piétons, tesɛiḍ ad tzeggreḍ, tesɛiḍ feu rouge, ilaq ur tzeggreḍ ara. Tesɛiḍ les églises, attan, mi yiwet kan, yerna d taqdimt. Tesɛa waḥed, ahat. Awah, ẓriɣ. Ẓriɣ ur nezmir ara ad nessiweḍ ara. Ɛni nezmer? Cukkeɣ ara nezmer ad ten-id-necbu, neɣ ad nexdem am nutni, neɣ ad nessiweḍ akka migi. Nutni tura l'église-nsen, atta. Alors, amek i xeddmen? Ma ur tesɛiḍ ara frigidaire deg uxxam, ad d-truḥeḍ ɣer wigi ad sen-tesṭebṭbeḍ, si ur sɛiɣ ara frigidaire, ad k-id-fken frigidaire s axxam. Wagi c'est un magasin. Win yesɛan afrijider, tilivizyu, lqecc, irkelli, ttawin-ten-id ar dagi, jemɛen-ten, nutni ssiriden-ten, ttqeɛɛiden-ten, mbeɛd ttaken-ten i yimeɣban. Voilà, sɛan injuren melmi ferqen lqecc, ttaken-ten i yimeɣban. Ha-t-a mi qqaren medden lǧameɛ iṛumyen, d wagi. Nekkni leǧwameɛ-nneɣ, awi-d, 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 ad k-d-fkeɣ iẓẓan tura. Kfan iṣurdiyen, ulac lluzinat, ulac rien, ruḥ ar les commissariats ad k-d-fken tura. Ruḥ ad tjemɛeḍ la police-nni ixeddmen yettaɣen 7 imelyan, lukan iǧadarmi-nni ixeddmen la corruption, lukan les commerçants-nni-nneɣ, ad tjemɛeḍ ɣur-sen a ccix. Nekkni ur nesɛi ara, dayen d imeɣban. On n'a rien du tout, on n'a aucun sou tura. Voilà. Neɛya. Neɛya yerna mliḥ. Hata ttjur-nsen akk ḥerzen-tent. Ḥerzen ttjur-nsen, ḥerzen arraw-nsen, ḥerzen iberdan-nsen, ḥerzen les bus, les arrêts de bus. Nekkni ḥeqq Rebbi ay atmaten, l'arrêt de bus-nneɣ yecɛufa d taslent. L'arrêt de bus-nneɣ d taslent. Ad ikkat ugeffur, ad tbezgeḍ, ad d-icreq yiṭij, ad tettabaɛeḍ tili, alamma tɛedda lkar-nni neɣ ɛemṛ ur tt-twalaḍ ara. Dagi ad d-truḥeḍ ad d-tafeḍ direct le plan. Xas ur tessineḍ ara, jamais tkecmeḍ-d Cɛufa, ad txeẓreḍ akka i l'arrêt, ad tafeḍ anda ad truḥeḍ. Ar Iɛeẓẓugen, syagi, ar Meqleɛ, d lbus-agi. Ar Friḥa, d wagi, ar Bgayet, lkar-inna. Ay agad Rebbi. Wissen ma nezmer ad nessiweḍ. Nekkni, a Muḥ, ur teẓriḍ ɣef acḥal ad d-tɛeddi lkar-nni n 4? Normalement ɣef 4. Ah, wa xaṭi, attan d 3. Ayɣer i s-tsemmaḍ 4? Lkar n 4. Wa maɛlic tura akka. J'espère que nḥewwes-d akka ciṭuḥ. D ayen kan D ayen kan i yelhan, cṭeḥ kan liser, cṭeḥ kan. Alors, wid i k-id-iqqaren ne compare pas. Si, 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 je vais comparer. Si on doit comparer, on doit faire notre bilan depuis 62 ar ass-a. D acu ɣ-d-wwin wigi ɣ-iḥekmen, d acu ɣ-d-wwin iɛerbuben, d acu ɣ-d-wwin lluɣa lɛarabiya-agi, d acu ɣ-d-yewwi lislam. Si, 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 gmi ilaq ad tḥasbeḍ iman-ik. Ad tḥasbeḍ iman-ik. Ad tḥasbeḍ ma yelha wayagi txedmeḍ akk. Depuis 62, wigi umi tesqizzibeḍ, wigi wukud tleḥḥuḍ, wigi umi tekkateḍ afus, ma lhan neɣ ala. A lxedma imir ay atmaten, ha-t-an. Ur txeddmeḍ ara. Wagi qqaren-as Pôle emploi. Ur txeddmeḍ ara, ad d-truḥeḍ ɣer dagi. Ha-t-a. Ad sen-tefkeḍ akk les diplômes, ad k-id-afen lxedma le plus vite possible. Hna xedmen la formation, les formations compétences et recrutement. Voilà, donc, lḥaǧa lxedma, dagi ad k-in-ceggɛen la convocation i lxedma. Mačči la convocation i lḥebs, neɣ i la police. Voilà. Voilà, d aya kan i nezmer ass-agi. Rnu-yas l'éclairage public partout. Tekkes ara trisiti. Deg ccfa yiwwas i Lqahra. Yettwali baba, ad t-yerḥem Rebbi, lexbarat, ɛeḍseɣ-d tekkes trisiti, yefka-yi-d abeqqa. Xaṭer iǧeɛl, imi d-ɛeḍseɣ i tekkes trisiti. Ih! Anaɣ ma ulac, sya ar da, twaliḍ itbiren ɣef lexyuḍ n trisiti, ad s-teqqareḍ, ah, Rebbi ur tettruḥ ara trisiti. Ah, Rebbi ur tettruḥ ara trisiti, meqqar nwali lmatch n JSK ass-agi. Ah, Rebbi ur tettruḥ ara trisiti. Ecc, ecc, ruḥ syin, ecc, ecc. Ma d itbir ad d-yersen ɣef lexyuḍ n trisiti, ad tekkes. Dagi, ay atmaten, aql-i 2014, jamais, jamais tekkes trisiti, jamais kksen waman. Ur ẓriɣ ara, pourtant, tifit anda akka zedɣeɣ, tifit d Iɛeẓẓugen. D Iɛeẓẓugen i yesɛan akk ttawil, akk. D lǧemɛa n Sariǧ i yesɛan aman aṭas. Ur ẓriɣ ara, mi akka, ur ẓriɣ ara deg wacu ifen wigi. Wigi sɛan ara tiḥsirin daxel n uxxam, ur sɛin ara ayat lkursi, ur sɛin ara akk ayen ara ten-yerren ar deffir. Wigi sɛan kan tiktabin, les dictionnaires, les Larousse, ad ttḥefḍen deg-s, ad ttaẓen ar zdat. Ha-t-an wigi amek gan ay atmaten, arraw n Ɛisa. Voilà. Acu ara wen-d-iniɣ, ah, tiens, voilà, wagi xedmen-as restaurant l'Olivier, ackit. C'est un restaurant, l'Olivier, s isemma, tazemmurt, ḥedd ḥunu fell-as, izmer ḥal d aqbayli, ur ẓriɣ ara. Neɣ s isemma-yas kan akkagi. Voilà. Les auto-écoles llant, les parkings, f yiman-ik, ma bɣa ad txellṣeḍ, ma bɣa ad baṭel. Ur k-qqaren ara ad k-nerẓ takeṛṛust bac ad txellṣeḍ. Ala. Ala, a yemma. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Voilà.